Ezinhlanganiso zilandela izihogiso zokumiswa ngqi kwentshukumo ze-SABC nebezimenyelelwa zimanyano zabasebenzi zinyanzelisa ukupheliswa kwenkqubo yokudendwa kwabasebenzi kweliziko. Kwiveki ephelileyo abasebenzi bangenele uqhankqalazo oluquka kurhuqa iinyawo emsebenzini nomngcelelo usingise kwisakhiwo somdibaniso. IBEMAW ithi ifake amaxwebhu eziphakamiso kumaqela achaphazelekayo kwaye inethemba lokuba imisebenzi emininzi ingahlangulwa. Some of the proposals that we've made, for instance, was in terms of the structure, that there was no proper opportunity for employees to give input in that particular structure. We cannot give this moment and rest on our laurels and think that things will automatically happen by themselves. That's why we have not suspended our action of Go Slow, and we are still calling for our members to embark on that. We think a necessary pressure needs to be applied up until the matters are finally resolved. Kuxwebhu olukhutsha lwamajelo endaba, isebe lezoqhakamshelwano lithi kubalulekile ukuba amaqela achaphazelekayo aphice naphantsi kwezicithi isisombululo esamkeleke kuwonke-wonke. Lihambise lathi lenze iziphakamiso ukuze imanyano zabasebenzi kunye neziko le-SABC lizinike ingqwalasela. Umlawuli wemisebenzi e-SABC uthi eliziko liza kuphefumla kwezi ziphakamiso ngomso.